Hai guys, jadi sekarang aku bakal nge-sell squishy ya, tapi ini bohongan ya guys. Langsung aja yuk. Ini toko squishy-nya nih. Ini ambil ini katanya kalau mau squishy ya. Oke, ini squishy-nya aku mau lihat. Ini itu apa sih ini? Oh, ini lumayan, saya mau beli deh. Ini juga enak, aku mau deh. Terus ini ada squishy, ini apa, Java bread gitu ya, tapi aku gak tahu sih apa namanya ya. Aku mau beli. Terus ini apa, ini kitty ban. Aku gak tahu nama aslinya apa, dan beli. Terus ini, terus aku bakalan beli. Oh, ada spinner, aku mau beli spinner yang ini lucu. Oke, aku mau beli spinner yang itu. Ini yang aku mau banget dari dulu sih ya, aku juga beli. Dan ini aku juga mau beli ini nih. Dan ya, ini aku udah aja deh. Ini aku mau bayar. Ini Pak. Udah. Ini aku beli ini. Dan aku beli spinner. Satu lagi spinner. Dan bentar ya, Mbak. Kita pindahkan dulu. Jadi yang kecil-kecil ini satunya berarti satunya 20.000. Ini aku kresekin dulu ya. Ini kreseknya aku masukin dulu. Sama ini juga 20.000. Ini jadi 40.000. Nih ya, udah. Yang cowok ini tuh berapa sih? 28.000 ini. Jadi jumlahnya 68.000. Ini 45.000, berarti ya segitu aja lah ya. Sama ini spinnernya yang ini 60.000 ya. 60, ini 30.000, sama yang ini 50.000. Nah, ini saya kantongin dulu ya, Mbak. Sebentar ya, Mbak, tungguin ya. Saya tungguin kok. Jadi semua hasilnya jadi 200.000 aja deh. Saya diskonin. Oh ya, makasih ya, Mbak. Ini aku sletingin dulu deh. Ini sletingin dulu ini. Oh, maaf, itu ada aku ya guys. Dan ini yang aku beli squishy-nya. Ayo kita lihat. Sebenarnya sih ini gak bakal direncanain jadi video sih, tapi karena banyak banget ya yang itu, jadi ya aku bikin, tapi nggak yang wow gitu sih ya. Oke, segitu dulu ya video dari aku. Thanks for watching, see you next video. Jangan lupa like dan subscribe kalau kalian ini tahu squishy yang tadi yang bulat itu namanya apa, dan squishy yang bread itu aku nggak tahu ya guys. Jadi dah.